Braint o'r mwyaf I ni fel prif ddisgyblion yw arwain y seremoni arbennig hon. Unwaith eto, dyma seremoni wahanol iawn i'r arfer, a byddwn yn gadeirio o bell. Athrawon Adran y Gymraeg sydd wedi beirniadu cynnyrch blynyddoedd 7-11 ac mae Rebecca Roberts wedi beirniadu cynnyrch y Gadair. Felly, gadewch I ni ddechrau gyda'r beirniadaethau ar gyfer blynyddoedd 7-11. A blaen rybydd, fe fydd cyfle I chi weld yr holl waith buddugol ar wefan yr adran. Pob lwc I chi gyd. Braint oedd beirniadu'r gystadleuaeth farddoniaeth I flwyddyn 7 eleni. Cefais fy mhlesio gyda sawl ymgais. Teitl y cerddi oedd Deffro, a gwelwyd amrywiaeth o themau perthnasol. O ddeffro o hynllef I ddihuno o drwmgwsg I floeddiadau rhieni. Yn drydydd eleni, mae Pacman. Gwelwyd cwestiynau rhethregol yn y gerdd oedd yn cynyddu tensiwn wrth i'r cymeriad gyfleu hynllef bersonol ef. Llongyfarchiadau I ti, Michael Philpin. Yn ail, mae Oda. Gwelwn ddarlun hyfryd o'r wiwer yn dihuno yn y Gwanwyn. Rwy'n hoff iawn o sut caiff y wiwer I bersonoli yn y pennill olaf, gyda'r rhagenw dy. Llongyfarchiadau mawr I ti, Osian Davies. Ond yn gyntaf, eleni, mae Gwanwyn, sef Llywelyn Ganel. Eto cam ddarlun o'r Gwanwyn yma wrth i'r anifeiliaid ddihuno a'r planigion flaguro. Dyma flas I chi o'r gerdd. Mae'r Gwanwyn yn deffro a'r byd yn llawenhau. Mae'n amser i'r anifeiliaid ddihuno a dringo mas o'i gwlau. Hyfryd. Llongyfarchiadau mawr I chi gyd. Rhyddiaeth blwyddyn 7. Y themau ar gyfer y gystadleuaeth eleni oedd seren. Pleser oedd cael darllen a beirniadu gwaith o'r safon uchaf. Eleni cafwyd storïau, dyddiaduron a biwgraffiadau yn ymgymryd â'r themau mewn sawl ffordd hynod o greadigol. Yn drydydd eleni, mae Huxtable GG, sef Gethin Huxtable. Ysgrifennodd stori am Seren Bethlehem a Genni'r Crist. Yn y stori, mae'n cyfeirio at y seren fel gobaith mewn byd llawn ddywyllwch a drygioni. Yn ail, mae Albert Wilson, sef Ethan Davies. Ysgrifennodd yn grefftus am gymeriad gyda'r llys enw Seren, oedd wedi brwydro'n ddewr yn erbyn yr Almaenwyr yn yr Rhyfel. Ond yn gyntaf eleni, mae campwaith Oda, sef Owain Davies. Ysgrifennodd stori wych am gymeriad yr enw Tyreek oedd yn gyn Seren yn y byd pêl-droed Americanaidd. Yn y stori, mae'r cymeriad yn cynllwynio I herwgipio chwaraewr o'r tîm arall mwyn ennill gêm holl bwysig. Yng ngeiriau'r awdur, dyma Seren a gwymbydd o'r nefoedd i'r ddeiar heb urddas. Llongyfarchiadau mawr I chi gyd. Diolch I Blwyddyn 8 am ei holl ceisiadau ar gyfer cystadleuaeth barddoniaeth eleni. Yn trydydd, mae Gobaith. Ysgrifennodd Gobaith ger syml a oedd yn mynegu y fflam sydd y tu fewn I ni gyd a sut rydym yn cael effaith ar ein gilydd ac yn rybuddio am garedigrwydd a pharch mwyn osgoi diffodd y goleuni mewn person arall. Yn ail, mae Pili Pala. Mae gerdd Pili Pala yn un sy'n cwestiynu ein heffaith ar y byd fel petai ni yn fflam yn llosgi'n amgylchedd. Dyma gerdd sydd wir wedi gwneud I mi feddwl am ein gweithredoedd. Ond yn gyntaf eleni mae Swigod. Llwyddodd Swigod I greu disgrifiadau arbennig a oedd yn adeiladu ar gyfres o ddelweddau. Roedd yn hoff iawn o'r ddelwedd o goel certh ar benblwydd Tad Cu wrth gyfeirio at y mynydd o gynhwyllau a fyddai ar y gacen. Llongyfarchiadau'r dair ohonoch. Felly yn drydydd eleni mae Alice Wood, yn ail Lily Ebenezer ac yn gyntaf eleni mae Maiwen Watson. Da iawn I chi gyd. Ar y sgrin oedd y testun ar gyfer cystadleuaeth rhyddiaeth blwyddyn 8 eleni,
ac roedd y safon unwaith eto'n plesio. Wedi tipyn o fyfyrio, mae yna 3 darn sy'n dod i'r brig. Daliodd gwreiddioldeb darn pilipala fy sylw. Mae'n cychwyn gyda merch yn dihuno ar ôl cael trawsblaniad, ac fydd ac gelir mae calon ei thad roedd hi wedi derbyn yn dilyn ei farwolaeth sydyn. Roedd cymysgwch dwys o emosiynau yn y darn yma yn apelio'n fawr. Dan llawn dychymyg oedd cais Rania Grindelwald. Mae'r prif gymeriad yn cyfnewid reality ac yn ymuno â byd hudol y dewin Harry Potter. Roedd y stori'n llifo a'r defnydd o ddeialog yn dod â'r cymeriadau'n fyw. Antur gyffroes oedd gan Fardre, gyda grŵp o ffrindiau'n cael eu cludo i fewn i gêm Xbox. Hoffais y disgrifiadau bywiog yn y darnaidd yn enyn a dal sylw'r darllenydd. Felly dyma nhw i chi. Yn drydydd, Fardre, sef Kai Jones. Yn ail, Pilipala, sef Lily Ebenezer. Ac yn fuddigol, Rania Grindelwald, sef Rhian Williams. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Diolch i chi flwyddyn naw am eich cerddi ar y testyn B nesa. Nid y testyn hawsaf i ymateb iddo, ond fe eithaf chi i sawl cyfeiriad. Roedd rhaid fi bendroni eitha tipyn, ac fe nes i newid fy meddwl, ond dyma fy mhenderfyniad tro yma. Yn drydydd, am gerdd yn sôn am y nod o gael miliwn o siaradwyr Cymraeg, mae Cymro. Yn ail, am gerdd sy'n trafod y pandemig a'r ffaith nad oes angen i ni boeni be ddaw nesaf os dyn ni'n cydweithio, y mae Tudur. Ond yn gyntaf tro yma am gerdd fer, ond syml ac effeithiol am ffwadur yn croesi'r sianel, mae y Woc. Llongyfarchiadau'r 3 ohonych chi. Dyma'r enwau. Yn drydydd, mae Ifan Saunders. Yn ail, mae Harry James. Ac yn gyntaf, mae Ben Winston. Llongyfarchiadau. Hyfryd oedd darllen straeon gan ddisgyblion blwyddyn 9 o dan y thema cyfrinach. Mae'r 2 stori sydd wedi cyrraedd y brig wir yn arbennig, gyda chymeriadau, plot a throbwyntiau cyffroes. Roedd yn ni wir ar y frigau'r draen. Ysgrifennodd Fflach stori yn llawn o ddisgrifiadau gwefreiddiol am weithredoedd seico, sy'n herwgipio'r prif gymeriad. Defnyddir nodweddion arddull effeithiol, megis cyffelybiaethau a chwestiynau rethegol. Da iawn Fflach. Llwyddodd Toby hefyd i ysgrifennu stori wych sydd wedi'i gosod mewn ysgol. Y tro hwn, cawn blot cyffroes hudol am fygydau, twll mewn wal a Miss Black. Dyw a wyr pwy hwnna. Eto, stori llawn disgrifiadau arbennig a nodweddion arddull effeithiol. Da iawn ti, Toby. Yn fuddigol mae stori Tudur, neu yn wir nofel gan Tudur. Rhaid ei gamol am ysgrifennu stori swmpus yn sôn am arbrawf aflwyddiannus sydd â chanlyniadau difrifol i'r ddynoliaeth. Yn sicr, mae deunydd awdur yn Tudur. Felly, yng nghystadleuaeth ryddiaeth blwyddyn 9 eleni, yn gydrodd trydydd mae Anwen Harris a Madison Pugh, yn ail mae Coby Barrow, ac yn fuddigol mae Harry James. Llongyfarchiadau i chi gyd. Braf oedd cael beirniadu ystod o waith safonol eleni gan ddisgyblion blwyddyn 10 ac 11. Ond yn cipio'r wobr gynta ar y brig, y mae Hayden Hogg, does dim dwywaith i'r gerdd argydiol hon brocio'r meddwl gyda hanes trist, camdriniaeth mewn priodas. Atgof ar ybydd i ni gyd, na ddylem gael ein twyllo gan y ddelwedd allanol berffaith. Hynny yw, nid yw popeth bob tro fel yr ymddengys. Yn ail y mae Grace Brown. Eto, rhaid canmol Grace am wreiddioldeb ei cherdd sydd unwaith yn rhagor yn taro ergyd galed ar y darllenydd. Ynddi, cawn hanes merch sydd yn garcharo rhyw hunan ddelwedd, a'r dinistyr a ddaw yn sgil hyn. Yn drydydd, gosododd yng Ngharad Cynliff, cerdd y gall unrhyw un sydd erioed wedi profi torgalon
eniaethu a hir dim. Llongyfarchiadau gwresog i chi eich tri. Cyn i ni glywed am enillydd y Gadair, gadewch i ni glywed y feirniadaeth ar gyfer tlws Saesneg eleni. Croeso i'r feirniadaeth ar gyfer y tlws Saesneg eleni yma ym Bryn Tawe. Pleser yw cyflwyno'r beirniad ar gyfer y tlws eleni, sef Mr Rhys Underdown, cyn disgybl ath ymlaen i astudio llenyddiaeth Saesneg ym Mhrifysgol Rhydychen. Diolch yn fawr iddo am feirniadu'r gwaith. Helo, fi yw Rhys. Mae'n bleser allu feirniadu dan credigol gorau am y tlws Saesneg. Wedi bod yn bleser i allu ddarllen pob dan. A yn gyntaf, mae yna safon gwych ar draws pob dan. Defnydd eiddfed o technolegau llenyddol, defnydd o ffurf gwahanol, a just mynegiannau personol cryf ym mhob un, so llongyfarchiadau i bawb. Yn trydydd lle te yw dan rhif 5, Gymr. Yn ail yw dan 4, SJ. Yn gyntaf yw dan rhif 3, CYD, dy'r teitl What is our purpose? Nes i pigo dan yma achos o'n i'n really mwynhau y sensitifrwydd ieithyddol oedd yn y dan. Oedd yna dealltwriaeth really cryf o sut i ddefnyddio ffurf barddonol, a oedd yna symlrwydd yn y iaith oedd yn really pwerus, a mynegiant really cryf, a llif really da, a defnydd o llinellau byr a llinellau hir i greu llif really pwerus, a steil eitha unigryw hefyd, a defnydd iaith really eiddfed. So, hollol hyddiannol o'r tlws a llongyfarchiadau i bawb, a diolch yn fawr. Felly, pleser yw cyhoeddi yn y trydydd safle mae Gracie Meirid o flwyddyn 12, yn ail llongyfarchiadau mawr i Sinead Jenkins hefyd o flwyddyn 12, ac wrth gwrs yn gyntaf a da iawn ti am ennill y tlws Saesneg eleni yw Charlie Davies o flwyddyn 11. Gwych iawn. Eleni, trosglwyddwyd pentwr mawr o waith i Rebecca Roberts feirniadu ar gyfer y Gadair, a chofiwch mai ffigenwen unig arroddwyd ar y gwaith mwyn diogelu cyfrinachedd y gystadleuaeth. Mae Rebecca yn awdur sy'n ysgrifennu yn y Gymraeg a'r Saesneg, ac yn debyg iawn i nifer ohono ni, dydy rhieni hi ddim yn siarad Cymraeg. Ers iddi fod yn ferch fach, roedd Rebecca wrth ei bodd yn dweud straeon, ac o fod yn ifanc iawn, roedd hi'n gwybod mai ysgrifennu nofelau oedd hi am wneud. Ers graddio Brifysgol Bangor gyda gradd Saesneg ac ysgrifennu creadigol, mae ei gyrfa wedi mynd o nerth i nerth. Enillodd #Helynt, ei nofel gyntaf i oedolion ifanc, Wobr Tir Nanog 2021, a llyfr y flwyddyn plant a phobl ifanc yn 2021. Gadewch ni weld pa un ohonoch chi, gobeithio, fydd yn ennill cadair Bryn Tawe heddiw. Diolch yn fawr am y gwahoddiad i feirniadu Seremoni Gadeirio a Eisteddfod Ysgol Bryn Tawe. Hoffwn yn gyfarch bob un a gystadlodd ar eich gwaith. Da oedd gweld arddellau arbrofol a pharodrwydd i fynd i'r afael a themau mawr fywyd. Dwi'n siŵr y bydd rhai ohonoch yn siomedig na wnaethoch chi ennill, ac mae hynny'n gwbl naturiol. Ond cofiwch, wnes i ddim ennill gadair yn fy Eisteddfod Ysgol i, a wnaeth hynny ddim gwahaniaeth o gwbl i fy ngyrfa fel awdur. Athrawes dalentog iawn yn eich plith enillodd bob un blwyddyn. Felly, daliwch ati i ysgrifennu ac i olygu am mireinio'ch gwaith bob un ohonoch chi. Dyma dechrau'r daith. Gofynnwyd i mi ddewis y tri buddigol. Hoffwn nodi y daeth seren yn agos iawn at gael ei gynnwys. Fodd bynnag, roedd safon y tri uchaf yn dda iawn. Dyma feirniadaeth am bob un, heb fod mewn unrhyw drefn benodol. Lleiad. Portred o fodryb marw ag eir yma, ond hefyd portred o'r awdur na Lari. Llais eiddfed, gwreiddiol a hyderus.
sy'n ddigon dewr i drafod un o brofiadau mwyaf poenus bywyd. Mae'r arddull efallai'n ailadroddus ar brydiau, a gallu tynhau jyst rhyw ychydig ar y mynegiant. Gan dweud hynny, pryn allai gredu taw disgybl ysgol ysgrifennodd hwn. Mae angen i'r awdur ifanc hwn dal ati i ysgrifennu, ac edrychodd ymlaen yn eiddgar at y gyfrol gyntaf. Taran. Cychwyniad arbennig o gryf a defnydd da o'r rheol o dri i adeiladu tensiwn, gyda phob digwyddiad yn mynd yn fwy arswydus. Dwi'n hoff iawn o'r defnydd o dechnoleg, stori arswyd fodern iawn ag eir yma. Ond o'n i ddim yn siŵr beth oedd oedran y cymeriadau. Gallai'r awdur wedi treulio ychydig o amser yn gwneud y cymeriadau mwy crwn, a gallu tynhau'r diweddglo, efallai gan orffen gyda criw yn dal i fod ar gollon y coed, yn sbio ar y lluniau erchyll. Ond ychydig iawn o waith olygu sydd yma. Mae'r stori'n un da sy'n werth ei datblygu ymhellach. Mellten. Yma mae llais eiddfed, unigryw a thrawiadol. Darllenadwy tu hwnt, a wnes i'n fwynhau'r myfyrio a'r golled digidol a'r portred bywiog o Sioned. Hoffwn wybod mwy am y berthynas rhwng Tanya a Sioned a sut aeth pethau mor ofnadwy o anghywir. Teimlais fod y diweddglo ychydig yn ddiflach, ond ychydig iawn o waith fyddai angen i ddwysau'r curiad dramatig allweddol. Yma mae deunydd ac arddull fyddai'n gweddio nofel gyfoes i bobl ifanc, a mae wir angen mwy o rheini. Anodd iawn oedd penderfynu pwy oedd yn haeddiannol o'r wobr, am fod safon y gystadleuaeth mor argos. Fodd bynnag, rhaid dewis enillydd, ac felly. Rhoddaf y wobr trydydd le i Taran. Yn ail, mae Mellten. A golygu hynny wrth gwrs, mae lleiad sy'n cipio'r wobr. Llongyfarchiadau gresog i lleiad, enillydd Seremoni Gadeirio, Ysgol Bryn Tawe, 2022. Llongyfarchiadau mawr felly i lleiad, sy'n ennill cader Ysgol Gymraeg Bryn Tawe 2022. A diolch yn fawr iawn gyda llaw i Mr Bryn Evans am greu cader fach yn wobr unwaith eto i ni eleni. Ar alwad y corn gwlad, gofynnwn ni lleiad yn unig sefyll. Gofynnaf yn awr i Mrs Shanklin seinio'r corn gwlad. Cadair Seremoni Gadeirio Ysgol Gymraeg Bryn Tawe 2022 yw Hannah Non-Cordingly sy'n ddisgybl yn y chweched. Cyn gofyn i ddieithdydd, rhaid galw am heddwch. Pan fydd Mr Davies yn gofyn y cwestiwn, a oes heddwch, rhaid i ninnau fel cynulleidfa ateb gyda'r gair heddwch. Y gwir yn erbyn y byd, a oes heddwch. Heddwch! Gwaedd uwch adwaith, a oes heddwch. Heddwch! Llef uwch adlif, a oes heddwch. Heddwch! Eistedded y buddigol yn hedd yr Eisteddfod. Yn y gadair eleni mae Mellten, sef Mirain Owen o flwyddyn 12, ac yn drydydd yn y gadair eleni mae Taran, sef Jack Thomas. Galwaf yn awr ar Daisy Morris i ganu can y Gadeirio.
Diolch i bawb am ein cynorthwyo heddiw, yn staff a disgyblion. Cyn cloi'r seremoni, gadewch ni godi i ganu ein hanthem genedlaethol.